Beth ydy hanes clwb Pêl-droed merched Pwllheli? Lle ydw i ddechrau? Dwi'n chwarae wanes dros 20 mlynedd. Pan nes i ddechrau, o'n i'n gorau chwarae Pêl-droed, o'n i'n chwarae fo'r hogia, o'n am digon o genod i wneud tîm. So dwi'n mynd yn ôl yn bell iawn. So dechrau efo under 8, efo Julia a Debbie oedd yn wneud yn ei adeg yna. Oedden ni'n chwarae tîm a hogia bob dydd Sadwrn. So da ni wedi dod yn bell iawn o'n i allu chwarae bob dydd Sul mewn efo grŵp o genod, sef sgwad cyfa o just genod. So mae hanes y clwb yn mynd yn ôl yn bell iawn o ran hynna. Pwy gychwynodd clwb y merched? Blynyddoedd yn ôl, ta 20 mlynedd yn ôl, a adag ynny Peter Noel oedd yn rhedeg ni, a Dylan. Gathen ni grŵp, bob di merchar oedden ni'n ymarfer, a dweud bod yna ta 50 oedden ni'n troi fyny ar y cae yma bob nos ferchar. So trio torri fel lawr i wneud tîm. Oedd y reit anodd, ond oedd o just yn eis, oedd o fatha escape i'r genod i gyd cadw allan, chwarae ffwtsbol efo'i gilydd, cael bach o hwyl. So mynd yn ôl 20 mlynedd yn ôl. Ers pryd wyt ti wedi bod yn aelod y clwb? Fatha ni'n deud gyna, dwi'n aelod o'r clwb ers bron i 25 years. Dwi wedi chwarae pan o'n i mor ifanc â chi. A wedyn dwi wedi dod i fyny chwarae under 16s. A wedyn pam nes i ddod yn 16, nes i chwarae wedyn i'r tîm merchaid. Finish well done, brilliant. So, deud pam o'n i ta 19, nes i feddwl, dos am llawer o gemau i'r genod mae'n mwy. So nes i just meddwl, ti'n be, dwi'n di reoli'r clwb a dechrau hyfforddi'r genod. So, dwi wedi bod yn hyfforddi ac yr rheolwr, dwi'n meddwl, ers 20 mlynedd, a mae'n dechrau danos yna fi. Gilydd, so un yn chi ddod efo fi wan, lle ti ta? So bych di pasio un ôl ymlaen. Pa mor bwysig ydy o i chdi? I fi fel individual, mae Pêl-droed yn bwysig uffernol. So, mae o'n helpu fi ddod allan o tŷ, cael amser i fi'n hun. Dwi'n lwcus iawn, dwi'n gweithio efo chi gyd yn yr ysgol, so dwi'n cael ymarfer a hyfforddi chi yn yr ysgol, ond dwi'n cael escape wedyn ar ddydd Sul pan dwi'n chwarae ffwtsbol. Dwi'n cynrychioli clwb fi, a dwi'n gweld chi wan, fatha dwi'n ymarfer chi ar ôl ysgol, dwi'n gweld faint o ddad a chi mynd, a wedyn illa mewn un blwyddyn neu be bynnag fydda chi yn chwarae yn yr un tîm a fi. So i fi mae o'n bwysig iawn, mae o'n cadw fi allan o'r rwbl a mae'n cadw chi allan o'r rwbl. Sonia, am uchafbwyntiau clwb dy ysgofion gorau? Dwi'n mynd yn rili hen, so mae yna ddipyn o ysgofion da dwi wedi cael efo'r genod yn y clwb. Ond un i fi, swn i ddeud ydy, pam dwi'n mynd yn ôl ryw 10 mlynedd yn ôl, a nathon ni gyrraedd y Welsh Cup Final, ac i Pwllheli bach i gyrraedd Welsh Cup Final, oedd o'n masif. So oedden ni chwarae Caerdydd, ia. A do'n i'm yn gwybod adag ynny, ond oedden ni ar y cae na ac oedden ni chwarae yn erbyn tîm am fatha genod mowr. A wwan dwi'n sbio math gen ti Jess Fishlock, Lauren Dykes, a mi o'na un arall, a mae'r genod yna wan yn chwarae i Cymru, a maen nhw'n advocat masif i Pêl-droed merchaid ydy. So do'n i'm yn gwybod pan o'n i'n 17, 18, bod fi'n cicio pêl ar y cae na ac yn taclo rhywun fatha Jess Fishlock, sydd yn masif i merchaid wan efo Pêl-droed. So uchafbwynt fi ydi chwarae'n erbyn y chwaraewyr fel la.